Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Квез виридаз малум тирвал, алай йисуз чи район арадал атана 90 йис тамам жезва. Им, гьелбетда, еке тир вакъиа я райондин уьмуьрда. Идахъ галаз алакъалу яз чна чи телевидениеда махсус рубрика ачухнава. Идахъ галаз чна райондин тарихдикай, чи хуьрерин тарихдикай, тӀебиатдин, гьа тарихдин метлеб авай гуьзел чкайрикай передачаяр гузва. Чун гуьруьшмиш жезва чи райондай акъатай, исятда яшамиш жезвай машгьур ксарихъ галаз. Гьабурукай сад язва чи къе чун мугьман хьанвай Дагъустан Республикадин лайихлу артист, Хуьряй-КӀвале районда, райондилай къецени еке гьуьрмет авай Мегьди Жамалдинов. Мегьди Жамалдинович, квез салам алейкум. Алейкум салам. Чун гзаф шад я къе квехъ галаз гуьруьшмиш хьунал. Сифтени-сифте чаз чида хьи, куьн машгьур артист яз, яргъал йисара чи лезги театрда кӀвалах авур артист яз, куьне шумудни са жанлу, халкьдин рикӀел аламукьдай къаматар яратмишайди сегьнеда. Виридалайни, за чиз, халкьди хушвилиз кьабулайди, рикӀ алайди язва чи рикӀ алай шаир Етим Эминан къамат. Ибурукай ихтилатар ийидалди чаз вине сифте нубатда лагьана кӀанзава чи тамашачийриз куь яшайишдин, уьмуьрдин рекьикай гъвечӀи суьгьбет, куьн гьина дидедиз хана, куь кьиликай, хизандикай куьрелди лагьанайтӀа кӀанзава. Чухсагъул. Зун дидедиз хьайиди я ЦӀелегуьнрин хуьре, 33 лагьай йисуз, чубандин хизанда. Зи буба хипер, малар хуьз, гьадал яшамиш жезвай чубан тир. Чун гьана яшамиш хьана, кӀел чна ийиз башламишна кьуд лагьай классдал кьван хуьре. Ахпа чун вини яргъал Мегьамед-эфендидин хуьр, чи вини яргъал ирид лагьай класс куьтягьна за. Ирид лагьай класс куьтягьна, зун и Кьасумхуьруьн школадиз атайди. Ина за муьжуьдни кӀуьд лагьай классар ина куьтягьна. Ахпа зун хуьруьз хъфиниз мажбур хьана, дидедиз килигдай кас авачиз. Гьана зун 10 лагьай классдиз Тагьир хуьрел вахан кӀвализ фена, гьа вахан кӀваляй куьтягьайди за. 10 лагьай класс куьтягьна зун армиядиз фейиди. Армиядиз фена, пуд йисни зура армияда служить хьана зун гьана. Заз исятда зак гьана похвальный грамотаяр, заз виридалай вилик краткосрочный отпускаярни гайиди я, иниз хуьруьз хтайди я. Ахпа армиядилай гуьгъуьниз зун газетдиз и акъатай вадеда объявление и театральный институтди, зун авазвай тир армиядай хтана ана Хважа Къазмайрин библиотекада заведующий яз. Гьана заз эверна, второй секретарь тир а чӀавуз, Гиливи. Гьада заз лагьана, бес лагьана, чаз лагьана ина, за гьа чӀавуз тарарни язавай тир, гьа чӀавуз хъсан концертарни гьазурзавай тир, чун как передовойяр яз, гьамиша встречаяр жедайла передовой райондин абурухъ галаз, и клубрин работникри куьмекдалди чна концертар гудай тир абуруз. Бес лагьана, вун ихьтин активный кас я лагьана, чаз вун лагьана, бес лагьана, чи райондай ракъурна кӀанзава, театральный институтда хъхьанва, гьаниз кьабулзава. Ахпа за лугьун вуна, за ахьтин акьван талант авай кас туш лагьана за, театральный институтра ихьтин зурба талантар авайбур кьабулдайди. Ваъ лагьана, чна ваз командировочный кхьена дугуртӀа лагьана, фена белки лагьана вун фей. Фена зун Махачкъаладиз. Махачкъалада чун филармониядин залда гьана чун сифте чахъ галаз ацукьна, виридахъ галаз, ана са 70 кас яни вуч яни атанва выступать жезвайбур, абитуриентар. Чахъ галаз ихтилатар авуна, икӀ я, икӀ я, флан чкадиз тухузвайди я, Бакудиз, Бакудин театральный институтда кьуд йисуз кӀелзавайди я. Куьн икӀ гьазур хьана кӀанда, чаз ихьтинбур авайди я, абуру задачаяр эцигна, са стихотворение кӀелин, амма прозадикай са гъвечӀи кӀус кӀелин, ахпа лезги чӀалал хъсан рахун, ибур эцигайла. Сифте чна сдаватьна гьа, амма мастерстводиз къвезвай актёрдин амач. Гьабур, гьана акатайбур. Ахпа лагьана акатдайди лагьана, общий экзамендиз ахъайда, тахьайтӀа лагьана ва. Ну, гьикӀ ятӀани зун акатна. Бегенмиш хьана атанвайдаз, режиссёрдиз. Ада кутуна, чун фена кьуд йисуз чна Бакуда кӀелна, кьуд йисуз за гьана кьуд тамаша аман эцигна чна. Сада первый сифте эцигай тамаша чна Платон Кречет, Погодину. Гьана зун къугъвана председатель исполкома. Берест. Кьвед лагьай тамаша чна эцигна Алмас, Жафар Жабарлыдин. Гьана зун къугъвана Мирзасамедар, заведующий школадин. Ахпа пуд лагьай тамаша чун къугъвана Али-Кьули эвленмиш жезва. Комедия Сулейман Рагьманов. Ана зун Али-Кьули къугъвана. Кьуд лагьай тамашани чна эцигна Шиллеран Разбойникар. Ана зун къугъвана Морон куьмекчи Швейцар. Заз и тамашайрай виридалайни ам хьайиди эхиримжи гьа Швейцаран роль я, жегьилар тир вадеда, гъвадни жегьил жув тир, жув, разбойник, жуваз хушни къвезва. Тамашаяр вири хъсан хьайиди. Абурукай чавай иниз хкиз хьайиди са тамаша я. Квекай кӀелдай вахтунда чи лезги мад вужар галай, чи районда галайни? КӀелдайла бес чахъ и Пери гала, Ших Абдуллагь гала чи районда, и Кьасумхуьруьн районда, Юзбегов Ражиддин гала, ахпа стха, мад чи районда галайди авач. За кьуд кас чун чи районда тир. Ших Абдуллагь Закиряев, Закиряев. Къен кӀвалахзава театрда. Къен кӀвалахзавайди. Лайихлу артист я Дагъустан Республикадин. Ахпа стха. Куьне хтана ахпа кӀвалахна лезги театрда? Хтана чун лезги театрда, чна хтана даже чаз августдиз хтана аман гайи туш вахтни. Хтайвалди чун директор тадиз организовать авуна, Али-Кьули эвленмиш жезва лугьудай тамаша гваз хуьрериз фейиди. Абур гваз гастролдиз, на 40 дней чун гастролда хьана, и чи районра михьиз къекъведа чун, Али-Кьули эвленмиш жезва гьам гваз. Адалай гуьгъуьниз ахпа чун хтана театрда, коллективдик какахьна, коллективдихъ галаз. Ана маса тамашаярни эцигна, ана Райгьанар эцигна, Райгьан эцигна, ана ахпа стха къалабулух квай гатфар эцигна идан, Магьмудов Абдулбаридин, ахпа стха, ана Йифен кьулариз тарашун эцигна, ибур вирида зун главный ролра авайди. Вирида. Гзаф тамашаяр эцигна чна гьана. Ракьун Паблуз эцигна чна тамаша. Ахпа стха, мад вуч лугьузва ибур. Ну, чна гзафни, гзаф, чаз тӀвар-ван аваз амукьайди и чи районэгьли, чи машгьур шаир, чи лезги чӀалан диб эцигай кас Етим Эмина, гьадан тӀварцӀихъ авай одноимённый тамаша я. Ибрагьим Гьуьсейнова. Ибрагьим Гьуьсейнова кхьей. Гзаф удачно хьайиди я, хъсан къугъун авурди я, ахпа стха, актёрарни гьа вахтунда хъсанбур тир, за ваз лугьун, а чӀавуз чи тамашадик даже Услар, Гьасан эфенди, Агъамирза эфенди, Ахпа са ихьтин известный инсанри, гьа девирдин деятелар, гьабур квай тир. Гила квайди заз чидач, гила ва эцигай, повторно эцигнавайди ихьтин. Етим Эмин чи гуьзгуь я ман, чи гуьзгуь. Низ вич гьана акуна кӀанзаватӀа, гьадан шиирар кӀелрай. Гьана гьи шиирда хьайитӀани, гьа касдиз уьгъридиз уьгъри квада. Ашукь хьанвайдаз ашукь хьанвайди квада. Акьуллудаз акьуллу квада, кӀамадиз кӀама квада, вири аквазва гьана. Вири. Мехти Жамалдинович, чун инал куь артист я, куь уьмуьр чӀехи пай гьа сегьнеда фенвайди я. Чун театрдикай мад рахун хъийида. Чаз и куь инал лагьана куь ЦӀелегуьнин хуьре дидедиз хьана лагьана. ГьакӀ хьана чаз и са кьве гаф куьне куь тухумдикай, куь и райондиз атунин гьикӀ атанатӀа, гьадакай ихтилатна кӀанзава. Чун и районда квайбур тир сифте. Сифте, Мегьарамдхуьруьн. 43 лагьай йисуз и райондикай гьаник фенвайди. Чун, зи бубади кулак яз Кьурдиз авазавайди. Чун Кьурди, 10 йис ятӀани гурайди зи буба. Чун амукьайди гьакӀа. Ахпа стха, зи тухум кеди, тухум, чун вад стхани пуд вах. Пуд вах я. Чаз исятда гьисабна хьайитӀани, ишта 200 хизан уже чи тухумдикай хьанва. И Кьасумхуьрел зун акъатунин себеб ихьтинди я, ина зи стха авай тир, Кьасумхуьрел. Ам и ветеранрин ана хьайиди, организацияда. Ам ина авай хьана, зун ийиз атана и школада гьахьайди. Кьасумхуьруьн. Ахпа виликан девирдани чун Кьасумхуьрехъ галаз гзаф связанный тир, вучиз лагьайтӀа, гьа чи буба амайвайди, зун аял ятӀани, и Кьасумхуьруьнихъ галаз, и вообще и райондин чӀехибурухъ галазни зи буба яр-дуст я лугьуда. Залай чӀехи стхадиз хъсан чида. Гьам, гьакӀ хьайила чаз и Кьасумхуьр Мегьарамдхуьрелай гьикьван лагьайтӀани на душе мукьва я. А Мегьарамдхуьр чаз район хьиз хьайи туш. Гилани исятдани зун Дербентдай иниз хтайди я, залан за зун масаниз хъфидай туш, зун Кьасумхуьрел хъфидайди я. Кьасумхуьр шегьер хьтин чка я, Кьасумхуьр хъсан грамотный инсанарни авай чка я, хъсан, вичин диб авай чка я. Куь яратмишунрин рекье авай кас я, гьакӀ чи район язва шаиррин, артистрин, алимрин, яратмишунрин рекье авай инсанрин макан лагьайтӀа, игъалмиш туш. И район, за инал лугьун авур тир, и район самый богатый, девлетлу район я, грамотный инсанрални, тӀвар-ван авай инсанрални, Сулейман СтӀалскийдилай, Етим Эминилай, ахпа стха Гьасан эфенди, на абур. Гьасан эфенди, гьадан хтулар ава, Ибрагьим, ахпа стха Алибек Фатахов, Алибек Фатахов, Зиядин эфендиев, ма за вири инал Нагъиев, чи Фейзудин, ахпа Гъалиб, ибур вири, гила вири гьисаб жедач, девлетлу район я им. Саибни тӀвар-ван авай район я, гьина хьайитӀани. Кьасумхуьрелай даже за ваз лугьун, зун Киевдиз фейивайди я армияда авайла. Киевда зал гьалтайди Кьасумхуьрелай. Лезги гьана гьалтайди. Чи Кьасумхуьр, икӀ тир, вообще чи уьлкведа известный район я. Исятда хъсан авадани жезва, райондихъ хъсан, Нариман Шамсудинович хъсан руководительни хьанва, куьмекдай анал чаз муькуь аманва, чи Яралиев Имам Низамудинович. Имам Низамудиновични ава хъсан, акьуллу итим я, еке пай райондиз авторитет хкажайди райондин гьам я. Последний вахтара инал Шарвилидин абур создаватьнада. Сувар тешкилайди, тухузвайди гьам я. Сувар тухузвайди гьам я. ГьакӀ хьайила и райондихъ хъсан баражагъ авай район я, вообще. Бажарагъ авай инсанар чи районда авазва, имкан я лагьана. Гьанлай къецяй зи фикирдалди район тӀебиатдин жигьетдани гуьзел я. Я. Тамар, вацӀар, гьихьтин гуьзел чкаяр ава. Чаз инал алай Тукпул ятар, инал алай Рычал яд, инал алай Фонсу лугьузвай яд, и патара авай кьван булахар чи гуьне патан, ну, телевидениедай къалурзавай булахар ава гьикьван. Чи тамар, чуьллер, и дугунар, чаз и емиш, ахьтин мал-къара хуьдай хъсан еке чуьллер авай район я. Хъсан тарихни ава райондин. Тарихни ава райондин. Бес райондин тарих, тӀа дегь замандилай авайди. Дегь замандилай и район гьамиша Куьредин округ яз чаз чизвайди. Вун атана кӀелзавайбуруз анра. Са кар хъсанзавач, и тарих кӀватӀна са ктабдиз, еке са ктаб авунайтӀа, тарих чи райондин вири кӀватӀна. АтӀа Куьре округ хьайидалай башламишна, хьайи кьван событияр, ина хьайи кьван къалабулухвилер, ина хьайи агалкьунар, и районда шумудра инал алай консервный заводра Красный Знамяяр къачуз, авурди я, инал алай Герейханован совхозди шумудра Красный Знамя къачурди я, агалкьунар хьана. Вучиз район. Мегьти Жамалдинович, гьахьтин кӀвалах авазва, куьне дуьз лугьузва, чи райондин руководстводи тапшуругъдалди райондин 90 йис яз цӀи хъсан ктаб гьазурзава. Яни гьазурна куьтягь хьана лагьайтӀани жеда. Гьадахъди писателрин, шаиррин, журналистрин хъсан са десте машгъул я. Гьа кӀвалахни авазва. Ни чна телевидениеда, райондин газетдани рубрика ачухна 90 йис лагьана. Гьа куьне лагьай консервный заводдикай, агъа Герейханован совхоздикай ихьтин чна передачаяр, материалар гузва. Амма райондин руководствони рикӀел алазва, и кӀвалахдиз фикир гузва. Мад чун инал лагьана, чун куь театрда кӀвалахур кас я, театрдал хквен хьуй, куьне лагьана, алатай йисуз Етим Эминан 180 йис хьайиди я. Идаз талукь яз, квез хъсан чизва и кӀвалах, лезги театрда эциг хъувуна тамаша, режиссёр Мирзабег Мирзабегов яз. Етим Эминан тамаша эциг хъувуна. Гьа и тамашадиз килигдайла зи рикӀел хтана, куьн къугъвазвай вахтиз, атӀа Эминхуьруьз, Аламиша лугьузвай, 1974 лагьай йисуз, югъанмиш сад-кьве йисан туштӀа. Гьана гамарин фабрика эцигзаваз, гьана куьне тамаша къалурайди. Къалурайди. Куьн гьана къугъвазва Етим Эминан ролда, куь юлдаш, рагьметдиз фейи Ася Жамалдинова Туьквезманан ролда къугъвазва. Гьа тамаша халкьдин рикӀел къени алама. Гьана и зи юлдаш, им первый Кьасумхуьруьн районда ГИТИС куьтягьай, первый заслуженный звание къачур дишегьли я им. Ася Жамалдинова. Ася Жамалдинова. Да, 51-й годдиз фена, 55-й годдиз куьтягьна хтанвайди Москвада, ГИТИС. Хтайла 58-й годдиз идаз звание ганвайди как талантливый, 58-й годдиз. Дагъустандин лайихлу артист. Лайихлу артист ганвайди. За вуч лугьун, за жедай хъсанвилер за лезги халкь патал авурди. За переводарни авурди я, за атӀа дагъларай тир инсан инсценировка авуна чна гьадакай тамашани эцигайди я, исятдани гьа инсценировка зи аман амазма ина, ам за урус чӀалай лезги чӀалаз переводна авурди я, эцигайди я чна. Етим Эмин, конечно, Етим Эмин хьтинди патахъ хъжеди жеди. Амма за гьина са адан кӀелна за, бязибуру лагьанва, Мегьамед эфендидин медресада кӀелайди я лагьана. Амма медресада дуьз къвезвач, ханвай вад яр Етим Эмин, ам кьейидалай кьулухъ хьанвайди дидедиз. Мегьамед эфенди кьейидалай кьулухъди. ГьакӀ хьайила и годрожденияр абурун дуьз ацукьзавач. Ну, тарихдин гила абур чкидайла, возможно, гьадан гадади, амма Исмаил эфенди авай тир, гьадан белки гьанра кӀелнатӀа. Гьа Етим Эминан шиирарни идагай-адагай ван хьана кхьин хъувунвайбур, гьабур патахъай сади гьуьжетар алай месэлаяр ава. И йикъара Лезги газетдиз макъала акъатзава Фейзудин Нагъиеван. ГьадатӀа Абдуселим Самилова кхьейбур дуьз туш лугьузва. За кӀелна, гьам за кӀелна. Чна гьуьжетарни кӀандач. Ида дуьз кхьенач, ада дуьз кхьенач. Сад хьана, чна гьадан итиминабур дуьз хъувуна, акъудна кӀанда са дуьз ктаб. Чи алатай девир, чи халкьдин бахтсузвал я, гьа чӀавуз са историк хьанвач. Гьа девир вири тир-тирвал кхьидай. Гьарда хуралай жагъур хъувунвайбур вири. Гьабур кӀватӀна вири санал, вирида гьадан ам туькӀуьрзавач. На икӀ кхьена, за тӀакӀ кхьена лугьуз абур ийизва, гьана гъалатӀар хкуддай амаларзава. Гьеле са вахтара гьуьжет авай тир, агъа Аламишедал тӀвар эцигдайла итимина, бес ама и ялцугърилай туш, амни тилин гайи лугьуз хьайи гьуьжетарни хьайиди. Эхир гьадал, эхир эцигна, эхир гьам чӀехи хьана Ялцугърин хуьряй тирди, гьа хуьрел тӀвар эцигна, гьихьтин гуьзел, чӀехи тир хуьр хьанва арадал, районда атанва. Гьуьжетрилай меслятдалди хьун кӀвалах хъсан я. Гьелбетда, гьелбетда, гьам хъсан кӀвалах я. Сада садакай эцяз, хатур хаз, ам авуна кӀандач. Якъин гьатнавай затӀ кхьена чи къведай несилдал хотя бы гьам агакьдайвал. Гьадан тӀвар агакьдайвал хьана кӀанда, гьадан кар, ада авунвай, кхьенвай затӀарин къимет агакьдайвал хьана кӀанда къвезвай несилдал. А гьуьжетунрикай затӀни жезвай туш. Гьуьжетдал вуч туькӀуьз кьван? Исятда райондини гьазур жезвайди 90 йисан мярекат тухуниз, виликамаз меслят хьанвайвал, сентябрдин вацра тухудайвал я. Иниз район хъсандиз гьазур жезва, оргкомитет тешкилнава. Мад и районда хъсан ансамблар ава, ихьтин школьникрин кьуьлердай дестеяр тешкилзава, аялрин бахчадани кваз. И кӀвалахдиз куьне гьихьтин къимет гузва районда, культура авайвал, искусство вилик физвай гьалдиз? Культура, конечно, генани хъсан авуна кӀанда. Са кьуьлерин ваъ, хотя бы и музыкальный, ада школадин куьмекдалди, музыкальный школадин куьмекдалди, гьакӀа са оркестр организоватьна, гьахьтин абур авуна кӀанда, культура вилик фидайвал. ТахьайтӀа музыка галачирла гьакӀ фидай туш. Первый чкадал хьана кӀанда музыка. Гьа школайрин кӀвалах гужлу авуна кӀанда. Чи Дом культурыдин кӀвалахни гужлу авуна кӀанда, вучиз лагьайтӀа Дом культурыдихъ вичин коллективни хьана кӀандайди. Чаз хьанайтӀа, конечно, виликдай са арада ийизвай тир кьуьлер ийидай ансамбль ахъайдална. Хьанани гьам? Гьам са арадалди гьа кьуьлер ийиз акуна, ахпа всё, чкӀана, куьтягь хьана. Я чи культурадин работникри куь хьтин машгьур артистдихъ галаз алакъа хуьзвани, ихьтин меслят гъун, ихьтин авун кӀвалах? Икьван гагь за гагь я хабар кьур касни хьайи туш, я са мани, ну, примерно, я зун анихъда артух связь хьанач, са сеферда зун и абурун, клубрин абур физва. И, вуч лугьудай тир, отчётар сдаватьдай ман. И вини стӀолдал захъ галаз ина школада кӀелай Шарафудин лугьузвайди сад. Яралиев Шарафудин. Ада, аман, ада сельхозинститут куьтягьнавайди я. Гьадан гада, зун гьикӀ ятӀани Етим Эминан ам аваз, и школада. Ана ваз чидатӀа, сятда заваз лугьуда, Дербентдин университет директор хьи, тӀвар вуч тир? Османов. А, гьада юлдаш хьи ам авайди дишегьли. Гьада чухъ хъсан чизвай тир. Атана зун инлай тухвана, бес Етим Эмина вун гъвада я, чаз школада ихьтин вечер ава. Атана са тӀимил ихтилатар ийин лагьана. Гьанал фейиди зун, гьанал фейила и Шарафудинан гада я клубдал алайди. Ада лагьана, Мегьти халу, лагьана, ваз ина чидай кас авайди я лагьана, заз им чизвач кьван Шарафудинан гада. Са лагьана, заз чидай Шарафудин лагьана. Зун гьадан гада я лагьана. Ахпа чун Аллагьди кӀвализ фена, анал ацукьна ихтилатар затӀарни хъувуна. Гила лугьун чна, Гьадан, амма тухудай вадеда, заз лагьана бес, на чуьнгуьрна къачуна са мани лагь лагьана. Зун фена, за са мани лагьана за гьана. Гьадан клубдин ам хьун патахъай ма, как гьадан коллектив хьиз. ТахьайтӀа маса ахьтин ва гьаниз фена зун, Кьулан СтӀалрин, аниз пригласитьна фена зун школадиз. Пригласить авурла фена, тахьайтӀа вучиз акьван, жув-жувалай гьикӀ фидайди. Гила икӀ са йисуз зун кӀвачни атана са куьнуькни кумачиз. Вучиз, Мегьди Жамалдинович, куьн инал лагьайвал, куьн мад набутни хьана квевай чиз акьван куьчейриз къекъведа жезвач. ЯтӀани куьн хабардар кас я и райондин кьиле физвай вакъиайрикай. Квез и чи райондин руководстводи тухузвай кӀвалах, аваданламишунин, гьакӀ экономика вилик тухунин рекьерай квез гьикӀ аквазва? Куь фикирар? Валлагь, сятда хъсанзава, атӀана, ихьтин европейский къайдада цӀийи багъларни кутазва, ахпа стха, ина цӀийи стадионарни, ина хъсан спортивный заларни хьанва районда. Ни лап гьа и йикъара кьуд парк, зона тешкил, кьуд. Аялрин паркар хьанва. Сад зи мягьледални хьанва, зун яшамиш жезвай. Экономикани хкажиз алахънавайбур. Конечно, район сятда са гьал вилик девирда хьиз и заводри, абуру кӀвалахзамайтӀа хъсан жедай тир генани. И Кьасумхуьруьн майдандал алай парк квез акунвачиди. Гьа са вацран къене адакай хьанвай къайда дегиш хьанвай иер акваз. Лугьузвай заз инал ихтилатар ийизвай, хъсан хьанва. Ну, район гьихьтинди вилик физва ма, физва. Хъсанзава. И за ина рахадайлани куь, гьар понедельникдиз куь ам гузвайди передача, только зи ам ава, тӀалабун ава. А трибунадай рахазвай итимди, а Нариманаз лугьун тавурай, лугьузвай гафар, и микрофондиз лугьурай. Вучиз лагьайтӀа анихъ элкъвейла ада вун къвезвач. Бес хъвахъ гьадан вациз яб гана кӀанзавачни? Ада вуч лугьузватӀа. ГьакӀ хьайила, и микрофон эцигайвайди, и микрофондихъ ада гьикӀ ятӀани яб гузвайди ада лугьузвай гафариз, адаз гьабур заранее чизвачтӀани чидач. ГьакӀ хьайила, ну, чавай лугьуз жеда хьи, 90 йисан къене чи район хъсан, мягькем вилик фенва. Ина исятда гьа куьне лагьай ихьтин заводар абур авачтӀани, авазва, исятда заводарни кӀвачел акьалдар хъийизва. Инвестиционный проектар исятда багълар кутазва. Гадарнава полосадин чуьлера исятда хьанва багълар. Хъсан багълар хьанва, акуна заз. Гьа и кӀвалахар давамни хъийизва, хьана. Шпалерни, цӀийи къайдадин багълар, цӀийи къайдада капельное орошениерални туькӀуьрнава, хъсанзава. Са рабочийриз кӀвалах хьун чкадал им вуч я? Ада абурун КӀварчагърин дередани гьа жуьре багълар кутазва. Уьзуьмлухар кутун хъийизва, ава. Къелемар Италиядай гъизвайди я чпи. Конечно, ибур агалкьунар тушни бес. Ибур районда агалкьунар я. Районда гьабур агакьайла, адан экономикани хкаж жезвайди. Хъсанзава, чухсагъул гана, Нариман Шамсудиновича хъсан кӀвалахзава. Гьадан командар хъсанзава гьелелиг. Ахьтин ам жедай кӀвалах авач. Экономика вилик фида, конечно. Значит, куь фикир ихьтинди я, чи районди вичин 90 йисан юбилей лайихлудаказ къаршиламишда. Къаршиламишда. Агалкьунралди къаршиламишда. Чухсагъул абуруз. Гьа и кӀвалах кьилиз акъудзава. Гьам гъиле кьуна и кӀвалах кьилиз 90 йис им зурба, почти са ам я, век. Са век я и кӀвалах. Эгер гьа Кьасумхуьруьн са затӀни ахъа тавуна тарих тирвал хъсан ктаб акъудна, чи несилрал агакьарайтӀа. Акъудзава, гьа ктабни гьазурнава, почти куьтягьзава. Зурба кӀвалах я. Аллагь чеб агакьарай, чпиз сагъвал гурай, руководстводизни, гьабурал алакьзавай писателриз, шаирриз, ина ихьтин абур сниматьзавай аялризни, виридаз сагъвал хьуй. И дуьнья ислягь хьуй. И дуьнья ислягь хьуй. Чна умудзава гьа суварик куьнени активвилелди иштиракда. Аллагьди агакьарай. Эхь, кьуьзуьвал хиве кьамир, куьн кьуьзуь хьанвач. Уьзуьн хьана, а патални акъатнава. Мегьди Жамалдинович, чун гзаф шад я къенал атана квехъ гуьруьшмиш хьунал, куь метлеблу ихтилатрихъ яб акалунал. Чна квез чахъ авур суьгьбетда чухсагъул лугьузва, квез мягькем сагъламвал хьуй. Чан сагъ хьуй, рикӀ шад хьуй. Заз сабур гуз вун куьз шеда лугьуда. Итимвилин гафар авайди я. Ва заз сабур гуз вун, къвалав ацукьна вун шехьзава, заз сабур гуз. Гьабур ихьтин гафар кхьей шаир, ам чилерал эциг жедай туш. Амма цавахъ кьун авунвайди халкьди. Цавахъ ам чилерал эциг жедай туш. Бес ада Туьквезбаназ кхьенвай: гимишдин пул дуьзмишна на яхада, ви ширин мес билбил хьиз рахада. Агъузвалмир тай-туширин арада, за ваз ийир минет, Туьквезбан. ГьикӀ я? Жени ихьтин ихтилатар авур шаирди тариф тавуна. Мегьди Жамалдинович, инал чна чи рикӀ алай шаир Етим Эминан шиирдин цӀарарни куьне хъсандиз кӀелна, рикӀел хкана. Чна квез мад сеферда лугьузва чухсагъул. Гьуьрметлу тамашачияр, чна инал Дагъустан Республикадин лайихлу артист Мегьди Жамалдиновахъ галаз райондин 90 йисан юбилейдиз талукь яз передачани гана куьтягьзава. Квезни чухсагъул.